Rus donanmasının en önemli gemilerinden biriydi. Karadeniz'deki filonun amiral gemisiydi ve doğal olarak Rusya-Ukrayna savaşının en önemli simgelerindendi. Her saniyesi istihbarat bilgisi ve başarısı kokan özel bir operasyonla vuruldu. Rusya hala kabul etmese de çok sayıda denizciye mezar oldu. Hayatını kaybeden askerlerden birinin babası, oğlunun neden ve nasıl öldüğüne dair uzun süredir yaptığı araştırmaları geçtiğimiz günlerde kamuoyuyla paylaştı. Bu videomuzda Rusya'nın harp sahasındaki en büyük prestij kayıplarından biri olan Moskova gemisinin başına gelenleri detaylıca anlatacağız. Geçtiğimiz günlerde uluslararası basında ve bazı Rus Telegram kanallarında ilginç bir dosya yayınlandı. Her ne kadar resmi bir rapor olmasa da son derece ayrıntılı bilgiler içeren bu analiz kısa zamanda dünyanın dört bir yanında ses getirdi. Zaten raporu yazan kişinin kimliği bile aslında tek başına dikkat çekiciydi. Rusya'nın gözbebeği gemilerinden Moskova'nın vurulduğu gün hayatını kaybeden askerlerden birinin babası sürecin peşini bırakmadı. Oğlu başta olmak üzere gemidekilerin başına neler geldiği sorusuna yanıt aradı. Rapora geçeceğiz. Ancak öncesinde Moskova gemisiyle ilgili kısa bir parantez açalım. NATO'ya göre Slava, Sovyet Rusyası'nın verdiği isimle Proje 1164 Atlant'ın geliştirilmesi 1960'lara kadar uzanıyor. Sovyetler Birliği bu yıllarda P-500 bazalt füzelerini geliştiriyordu. Bu füzeleri taşıyabilecek büyük bir güdümlü füze kruvazörüne ihtiyaç vardı. Başlangıçta füzelerin nükleer tahrikli bir uçak gemisi olan Kiev'de kullanılması planlanmıştı. Ancak yüksek maliyetleri nedeniyle alternatif aranması çok sürmedi. İşte Slava sınıfı kruvazörlerin hikayesi de böyle başladı. Sovyetler Birliği 10 adet kruvazör inşa etmek istiyordu. Bu gemilerin ilki olan Moskova 1976 yılında kızığa konuldu. Geminin inşaatı 3 yılda tamamlandı. 1979'da donanmaya teslim edildi. Kabul testlerinin ardından 1982'de hizmete alındı. Gemiler kaderin garip bir cilvesi olarak o dönem Sovyetler Birliği'nin bir parçası olan Ukrayna'nın Mykolaiv tersanesinde inşa edilecekti. Moskova hizmete girmesiyle bütün Sovyet donanmasının gururu haline geldi. Ne de olsa son derece modern sensörlerle donatılmıştı. Ayrıca silah yükü de dosta güven, düşmana korku verecek türdendi. Az önce size P-500 füzelerinden bahsetmiş ve bunlar için bir gemi ihtiyacı olduğunu söylemiştik. 1975'te füze de envantere alındı. Ancak kurmaylar tarafından pek beğenilmedi. Mühendisler bazı güncellemeler yaptı. Güdüm başlığı ve motorlarda iyileştirmeler oldu. Güncelleme diye başlanılan sürecin sonunda ortaya P-1000 Vulkan isimli yeni bir mühimmat çıktı. Yeni füzenin menzili 800 kilometreydi. 350 kilotonluk nükleer savaş başlığı ya da 950 kilogramlık zırh delici konvansiyonel başlık taşıyabiliyordu. Ses hızının 3 katına çıkabilen bu füzelerin öncelikli hedefi düşman uçak gemileriydi. İşte Slava sınıfı askeri gemiler bu füzelerden 16 adet taşıyabiliyordu. Ancak gelişmiş saldırı yetenekleri tek başına bir anlam ifade etmiyordu. Ruslar bu gemileri o dönemin en gelişmiş savunma sistemleriyle de donattı. Geminin içinde çok sayıda S-300 füzesi vardı ki bu füzelerin menzili 90 kilometreydi ve etkin önleme için 25 kilometre yeterliydi. Gemide denizaltı savunma harbi, yakın hava savunması ve diğer muhtemel tehditler için de çok sayıda Rus sistemi mevcuttu. Sovyetler Birliği dağılana kadar toplamda 3 adet Slava sınıfı kruvazör inşa edildi. Aslına bakarsanız 4. gemi de kızaktaydı. Bu gemi Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Ukrayna'ya verilmişti. Ukrayna bu gemiyi hiçbir zaman bitiremedi. Moskova kruvazörü Rusya-Ukrayna savaşında kritik roller üstlendi. Savaşın başlarında Rusya bu geminin uzun menzilli radarları ve füzeleriyle adeta uçuşa yasak bölge oluşturdu. Ukrayna'nın Karadeniz üzerinde insanlı ve insansız hava aracı uçurmakta zorlanmasının yegane sebebi Moskova gemisiydi. Ancak her çıkışın bir inişi olması gibi Moskova gemisi için de işler hep güzel gitmedi. Ukrayna'nın özellikle yabancı ülkelerden gelen gelişmiş istihbarat sayesinde farklı denemeler yapmaya başladığı dönemler başlamıştı. Öncelikli hedeflerden biri de Moskova gemisiydi. Eğer bu gemi denklemden çıkarsa Rusya'ya hem sahada hem de masada çok güçlü bir darbe vurulmuş olacaktı. Beklenen olay 13 Nisan 2022'de yaşandı. Moskova kruvazörü Ukrayna'nın ateşlediği 2 Neptün gemi savar füzesiyle vuruldu. Rus kaynaklarına göre gemiden 396 kişi kurtarılmıştı. Yalnızca bir denizci vefat etmişti. 27 denizci ise haber alınamadığı için kayıp ilan edilmişti. Bu askerlerden biri de zorunlu askerlik hizmetini yapan acemi denizci Yagor Shikrebet'ti. Babası oğlunun akıbetini merak etse de yetkililerden bir bilgi almak mümkün olmadı.
Acılı Baba kendi göbeğini kesmek zorunda kaldığını anladı. Geminin hayatta kalan mürettebatıyla konuştu. Eldeki resmi belgeleri araştırdı. Açık kaynaklara yansıyan o güne dair bilgileri derledi. Ortaya çıkan fotoğraf şaşırtıcıydı. Balık adeta baştan kokmuştu. Moskova'nın hali içler acısıydı. Gemi uzun süredir bakım görmemişti. Bu nedenle teknik aksamların çoğu çalışmıyor ya da istenen verimi sağlamıyordu. Özellikle geminin radarları ve füze savunma sistemleri düşük verimde çalışıyordu. Geminin kaptanı tüm bu eksiklikleri Şubat 2022'de yazdığı raporunda belirtmişti. Rapora göre Moskova gemisine yaklaşan bir İHA sürüsü beklenenden çok geç fark edilmişti. Sistemler görevini yapamamıştı. Hepsi bu kadar da değildi. Ukrayna-Rusya savaşı çıkmadan önce geminin personeli dağıtılmıştı. Gemide görev yapan 100 sözleşmeli asker başka yerlere tayin edilmişti. Bu askerlerin yerine zorunlu askerlik vazifesini yapan 83 acemi er getirilmişti. Yegor Shikrebet de bu askerlerden biriydi. Askerler resmi olarak hala acemi eğitimindeydi. Tüm bunlara rağmen Rus Genelkurmayı Moskova kruvazörünü savaşa doğrudan dahil etmekten geri durmadı. Moskova adını ilk kez Yılan Adası'na gerçekleştirilen operasyonla duyurdu. Adanın alınmasında başrol onundu. Ancak Rus gemileri Ukrayna karasularına çok yakın görev yapıyordu. Bu süreçte Ukrayna'da boş durmamıştı. Moskova kruvazörünü düzenli şekilde taciz ediyorlardı. Ukrayna uçakları ve insansız hava araçları Moskova üzerinde uçuyordu. Ukrayna ordusu Moskova kruvazörüne topçu roketleri dahi ateşledi. Ancak bu girişimler başarısızlıkla sonuçlandı. Yine de Ruslar bunu ciddiye aldı. Savaş gemileri için yeni bir emir verildi. Ukrayna karasularına 30 kilometreden fazla yaklaşılmayacaktı. Moskova kruvazörü Odessa gaz sahasında bulunan doğal gaz platformunu korumak ve muhafızlık yapmakla görevlendirildi. Moskova 10 Nisan sabahında son görevine doğru Sivastopol'den demir aldı. Gaz sahasının yakınına vardığında vakit gece yarısını biraz geçmişti. Moskova bu görevde yalnızdı. Civarda sadece kurtarma gemisi Epron vardı. Ertesi sabah Karadeniz'in derin maviliklerinde sıradan bir gün gibi başladı. Saat 14.20'yi gösterdiğinde ise gemide adeta yer yerinden oynadı. Moskova'nın radarları kendisine doğru yaklaşan 2 füzeyi tespit etti. Ancak bunu gördüğünde füzelerin gemiye yaklaşık mesafesi 4 kilometreydi. Bu mesafede bir füze tehdidi varken gemi personelinin doğru tepki verebilmesi imkansızdı. Çünkü sadece 15 saniyeleri vardı. Füzeler geminin su hattının yaklaşık 4 metre üzerinden gemiyi hızla vurdu. İlk füze kompartman 8 olarak bilinen geminin neredeyse tam ortasındaki bölmeye çarptı. Mutfak ve yemekhane buradaydı. Mürettebat saat 14'te yemekhanede toplanacak ve bir gün önce yapılan tatbikatın sonuçları masaya yatırılacaktı. Bu da aslında sadece geminin nerede olduğuna dair değil, içeride neler yaşandığı konusunda da Ukrayna'nın elinde istihbarat olduğunu gösteriyordu. Ancak kaderin garip bir cilvesi olarak bulaşıkların tamamı yıkanmamış ve bu nedenle personel toplantısı biraz gecikmişti. Her şey plana uygun gitseydi ilk füze daha fazla Rus denizciyi öldürebilirdi. Hasar elbette mutfak ve yemekhaneden ibaret değildi. Makine dairesi de patlamadan etkilendi. Füzenin patladığı yer P-1000 Vulkan füzelerinin bulunduğu alana çok yakındı. Patlamada geminin yara kontrol noktalarından biri de kullanılamaz hale geldi. Burası aynı zamanda geminin güç sistemlerini de kontrol ediyordu. Herkes neler olduğunu anlamaya çalışırken ikinci füze de büyük bir hızla gemiyi vurdu. Bu kez biraz daha arka kısım hedef alınmıştı. Patlama kompartman 12 ve 13 olarak bilinen bölmelerin arasında yaşandı. Bu kısımda AK-630 yakın savunma, S-300 lançeri ve torpido tüpleri vardı. Şans eseri hiçbir mühimmat patlamadı ama geminin bölmeleri ve koridorları hasar aldı. Merdivenler ve platformlar çöktü. Geminin ana koridoru enkazla doldu. Hiç kimsenin geçmesine imkan yoktu. Kapılar ve ambar kapakları kapanmıyordu. İkinci füzenin çıkardığı yangın bir şekilde söndürüldü. Ancak ilk füzenin neden olduğu yangın devam ediyordu. Dumanlar geminin en arkasındaki 14. kompartmandan en öndeki 3. kompartmana kadar yayıldı. Bunun en önemli nedeni Slava sınıfı gemilerde bir uçtan bir uca giden koridorların olmasıydı. Duman koridor boyunca ilerleyebiliyordu. Patlama nedeniyle bölmeler arasında çatlaklar oluştu. Duman bu çatlaklardan sızmaya başladı. Kapaklar ve kapılar hasar gördüğü için dumanı bir bölmede hapsetmek mümkün olmadı. Duman hızla üst kısımlara sıçradı. Geminin içinde duman o kadar yoğunlaştı ki askerler cansalları bile göremez hale geldi. Moskova'da bu sırada acil durum sirenleri çalıyor ve telsizden yakındaki gemilerin yardıma gelmesi için çağrıda bulunuyordu.
Burası Moskova. Gemide su hattının altında 2 gedik açıldı. Gemideki kaos denizcinin ses tonundan dahi anlaşılıyordu. Gemi yana yatıyordu. Yatma açısı 30 dereceye ulaşmıştı. Subaylar denizcileri organize ederek yangını söndürmek ve cephaneliklere su basmak için postalar oluşturmaya başladı. Geminin yangın söndürme sistemlerinin bir kısmı çalışmadı. Ellerinde kovayla yangını söndürmeye çalışan askerler vardı. Makine dairesinde ve ana yara istasyonundaki denizciler de mahsur kalmıştı. Onları oradan çıkarmak mümkün değildi. Bu bölmeye halat sarkıtarak denizcileri kurtarma fikri öne çıktı. Ancak çok tehlikeli olduğu için vazgeçildi. Bunun yerine denizcilere kameralardaki yuvarlak camlardan denize atlamaları emri verildi. 35 asker denize atlamıştı ama yardım gelene kadar 5 asker hipotermiden hayatını kaybetti. Yangından ve patlamadan etkilenen bölgelerdeki askerlerin durumu iyi değildi. Göz gözü görmüyordu. Denizciler birer birer boğuluyordu. Tahliye riskliydi. Askerler çareyi insan zinciri oluşturmakta buldu. Hepsi birbirine tutundu. Görüşün sıfır olduğu ve enkazlar yüzünden yürünemez haldeki koridorlardan geçerek kurtulmaya çalıştılar. 2 denizci zincirden koptu. Onları bir daha gören olmadı. Saat 15.30'da gemideki askerlere can sallarına ve filikalara binme emri verildi. Can sallarının ikisi oldukça kötü durumdaydı. Batma tehlikesi olduğu için bu can salları kullanılmadı. Profesyonel askerler gemiyi terk etti. Acemi yerlerle yaralıları ise Epron kurtarma gemisi ve Amiral Makarov fırkateyni topladı. Rus kaynaklarına göre 200'e yakın yaralı vardı. Gemideki 256 denizci bir şekilde tahliye edildi. Saat 21.30 sularında Karadeniz filosundan kıdemli bir subay, itfaiyeciler hariç herkesin gemiden ayrılması emrini verdi. Gemide kalan personel yangını söndürmek için uğraşıyordu. Yangın artık kritik noktaları tehdit etmeye başlamıştı. Bu arada oksijen tankları patlamıştı. Alevler gemideki top cephaneliğine sıçramak üzereydi. Tüm çabalara rağmen bu bölgedeki mühimmatın patlaması önlenemedi. Saat 22.30 gibi 30 mm top mermileri patlamaya başladı. Yangın sualtı bombalarının ve torpidoların bulunduğu bölüme doğru hızla ilerliyordu. P-1000 gemi savar füzeleri de tehlike altındaydı. Gördüğünüz üzere ilk patlamanın ardından geçen saatlere rağmen gemideki yangın bir türlü söndürülemedi. Aslına bakarsanız donanma gemilerinin hepsinde alanında uzmanlaşmış itfaiye timleri bulunur. Rus donanmasında da durum farklı değildi. Farkı yaratansa ihmaller silsilesi denebilecek eksiklerdi. Özellikle ekipman eksiği barizdi. Koskoca gemide yalnızca 12 adet itfaiyeci kıyafeti vardı. Bunlar da geminin başında, kıçında ve vasat bölgesindeki yara kontrol istasyonlarına 4'er adet dağıtılmıştı. Yalnızca geminin başında bulunan 4 adet kıyafet kullanılabildi. Diğerlerine ulaşmak imkansızdı. Benzer bir durum gemide bulunan gaz maskeleri ve solunum cihazlarında da yaşandı. Gemideki gaz maskelerinin kartuşlarının en yenisi 1984 yılında üretilmişti. Bazıları o kadar eskiydi ki 1966 yılından kalmaydı. Hizmet ömrü 7 yıl olan kartuşların çoğu kullanılamaz haldeydi. Gaz maskeleri yoğun duman ve gazlardan etkilenmeden kaçabilmek için elzemdi ama çok azı acemi askerler tarafından kullanılabildi. Yangına müdahale eden ekiplerin en büyük eksiklerinden birisi de taşınılabilir solunum cihazlarıydı. Bu cihazlar imalatçısı tarafından sızdırmaz sandıklara konulmuştu. Gemi kazasını soruşturan komisyon taşınabilir solunum cihazlarının maskelerinin en az %30'unun sızdırmaz olmadığını ortaya çıkardı. Saat 22.30'da 30 mm mühimmatların patlamasıyla artık ümitler tükenmeye başladı. Çok geçmeden Moskova'yı kurtarma çalışmaları durduruldu. Her biri yüzlerce kilogram patlayıcı taşıyan torpidoların ve P-100 Vulkan füzelerinin de patlama riski vardı. Saatler 22.45'i gösteriyordu. Moskova yaklaşık 2 saattir Amiral Essen gemisi tarafından 2 deniz mili hızla yedekte çekiliyordu. Patlama ihtimaline karşı Amiral Essen de yedekte çekme işlemini saat 23'te sonlandırdı ve gemiden uzaklaştı. Amiral Essen güvenli mesafeden Moskova kruvazörünü izliyordu. Sonrasında Amiral Makarov ve Epron gemileri kalan son personeli toplamak için Moskova'ya yanaştı. Personel tahliye edildikten sonra bu 2 gemi de Moskova'dan uzaklaştı. Neredeyse gece yarısı olmuştu. Moskova yanıyor ve yavaş yavaş yana yatıyordu. Geminin stabilitesi iyice bozulmuştu. Sabah saatlerinde römorkör Şakter çalışmalara dahil oldu. İlk etapta helikopterle keşif yapıldı. Geminin içi tamamen yanıyordu. Yetkililer botla yaklaşıp hasarı daha yakından incelemek istedi. Gemi o kadar yatmıştı ki normalde su hattının 3,5 metre üzerinde olan delikler şimdi yalnızca 30 santimetre yüksekliğe düşmüştü. Geminin sancak tarafında su hattının altına kadar inen 2,5 metre uzunluğunda bir çatlak vardı.
Gemi bu çatlaktan su alıyordu. Çatlağın gemiyi batırabilecek kadar güçlü olmadığını düşünen uzmanlar Moskova'yı yedekte çekme operasyonuna devam etme kararı aldı. Yolculuk 2 günden uzun sürecekti. Moskova bu yolculuğu tamamlayabilir miydi? Bu sorunun cevabını öğrenmek için uzun süre beklemeyecektik. Moskova akşam vakti saat 8'de dengesini kaybederek sol tarafa doğru alabora oldu. Gemi tam anlamıyla batıyordu. Moskova'nın batışı Rusya için büyük bir utanç kaynağıydı. İsmi Moskova olan bir geminin batmasının psikolojik etkileri azımsanamazdı. Bu noktada Rusya büyük bir örtbas operasyonuna girişti. İlk iş olarak Moskova'dan kurtarılan denizciler hastaneden çıkarılarak üzerlerine üniforma giydirildi. Onca badireyi atlatmış denizcilere resmi geçide gidiyorsunuz denildi. Rusya dış dünyaya hiçbir şey yaşanmadığı imajını vermek istiyordu. Hepsi bununla da sınırlı değildi. Rus Savunma Bakanlığı evlatları kayıp olarak ilan edilen aileler üzerinde büyük bir baskı oluşturdu. Ailelerin sosyal medyada paylaşım yapması engellendi. Rusya günün sonunda yalnızca bir denizcinin öldüğünü ve 27 denizcinin kayıp olduğunu duyurdu. Mahkeme ise 17 askerin ölmüş olabileceğine hükmetti. Anlayacağınız 10 denizci hala kayıp statüsünde. Rusya Federasyonu Moskova battıktan yaklaşık 2 yıl sonra gemide ölen denizcileri onurlandırmak için anma töreni düzenledi. Ancak o törende dahi bir denizcinin öldüğü ve 27 denizcinin kaybolduğu vurgulandı. Gördüğünüz üzere Rusya'nın gözbebeği gemisi Moskova'nın batışında tek bir sebepten bahsetmek mümkün değil. Ukrayna'nın ateşlediği füzeler, geminin içinde yanan mühimmat, kurtarma faaliyetleri sırasında yaşanan aksaklıklar ve daha nicesi. Elbette konuyu sadece ateşlenen füzeler üzerinden okumak eksik kalır. Geminin yemekhanesini, toplantı salonunu, o gün tüm personelin ne zaman, nerede toplanacağını bilmek başlı başına bir operasyon. Ayrıca gemideki füzelerin depolandığı yere yakın bir noktayı vurmakta. Belli ki füzeler çok kritik bir istihbarat bilgisinin ardından ateşlendi. Peki tüm bunları alt alta koyduğumuzda siz ne düşünüyorsunuz? Rusya'nın Karadeniz'deki sancak gemisi Ukrayna'nın askeri operasyonuyla mı batırıldı? Rusya'nın kendi içindeki sorunlar mı bu dev gemiyi mavi suların derinlerine gömdü? Yoksa batılı istihbarat kuruluşlarının verdiği bilgiler mi tüm denklemi değiştirdi? Cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Rus donanmasının en önemli gemilerinden biriydi. Karadeniz'deki filonun amiral gemisiydi ve doğal olarak Rusya-Ukrayna savaşının en önemli simgelerindendi. Her saniyesi istihbarat bilgisi ve başarısı kokan özel bir operasyonla vuruldu. Rusya hala kabul etmese de çok sayıda denizciye mezar oldu.